Үтүкөхөнө нэхэги сонуннору көрөгөт бериний табын Максим Березин. Ил даргантон полугар үлелир бир бастакыннан ужор табагат лебедектер кытта көрүштө. Бүгүннөргө сагасыргер туму ырыта тарганан эрэ. Таптага тулаяк көрүтө сите сокал ботоглор ганан саңа жежендейте. Сайын чай дисирин тажаны көрөт бу мана салгын сиирсин болар. Себергехтети балыгынята күнтен күнсө тыркаян иеронон коронавирус тарганытын серетер туһуттан уху клин округар Кытайтан кири таксы сабылынна маннык жагылга премьер-министр Михаил Мишустин или баттата. Билин Кытайга коронавирусунан ылдан 710 кихи олоктон туурата хетте тыгынча 711 кихи вирусу каппыт. Бунун ага этиндеринен 6 тыгынча кериңе кихи ылдыбыта 1132 кихи тына быстыбыта. Онтон президент Ухукулинги болумочылах брестебителе Юрий Трутнев коронавирус тарганыта дойду экономикатыгар оқсуват дейін ехтиндерді. Маны тенгегірін ұтар оқсуар мерелері чопчулахын білігін де әрді дейін білететі. Бұй ырыға сұтулы бұтын екі неделінен бейді білілер. Әтен ағар бұтын күрдік коронавирусынан сәтті тұхынча сәтті сүйістен тақса кейі ұлды бұта білілер. Онтон бүгүннөргө сага сиригер туму ырыта тарганан эрер. Аспыт неделеге ылжыбыт кихи аксаана 34 бырыхыңы тийди. Онун элбек кихи тогооругар сиригер сылжымаң ден специалисттер серетелилер онтон жокускайга арви тарганыта сүйрбесетте бырыхыңы теңнесте жаң сыстыбатын туугар ырастык тутта капта сылжы масканы кетии чүгөйдү кутую иңемтелек аз тухалыр. Лабораторный кетен көрүтүмүгүнен орвин тархатаратын арас вирустар балдары билди. Мантеңи грипп А бар. Нелене туайны тети бүтэри дахтны булгучу брахан гран көрдүрүнүн ден жон нал бакты сылдыр сиригер айыкты сылдыр сатан сылдыр комитетке айыкты муну бутун масканнан сабын. Онтон республикадагы лицей интернет өрнөтчүлөрү истери ылдыбыдын туунан Роспотребнадзор сака сирине ага салаатыгар 90 сүйрбө 90 күнүгөр ихтиндери кирбите ылдыбыт 34 ого 10 өлөхеттер тута анализ бердилер. Билигин өрнөтчүлөр улаканда жон этеңелер ким да балыгага кирбете тастан эмтенелер. Килер 90 сүйрбүттөрү чинчи түмүгүнөн жол кайданыйга. Проверкали, кем на регра лабораторные исследования разборовала рыллалар, ол курдук буну ағылыгы, гадивит олортан, онна персоналтан разби материаллар рыллалар, бо провалар бары лабораториялыгы билейін үліға тұралылар. Элдар Ханасени Камалаев бүгін Томпол ұғыр өлелер, ұжор табағат Василий Евдокелия білептер көрсен олықтырын жағықтарын білісті. Үл ғабағалыға Томпо кооператив біріге жире кәргені чүмілі әті. Білігін Томпо қағыстыва түйесі сүйірбі табаны етер, лебедевтер үс оғылы оқтыр олықан күстара Тополина ге өрінер әбәтін күтті олырыр. Онтон екі қыралары тәңгі стадағы тайғаға сылжан Или атақ болалар. Асен Николаев табағат же кәргені туық бар пособиет олыру кәмейінен төлін өқтәк, манна социалны сұлыс бөлігеттері олықты. Ток жалта кыгылдык тактыр ден билетете, лебедевтерге бензиндин үлөлүр генераторы билектете, төрүт үгөхи жарыгы жасыл жалларыгар сайынларыгар макталын билдерде онна ситихилери багарда. Ил дарган салгы Тамполинайга Леньонок диен ого саадын үрүлө ахлы теркеттин ылла. 15 местелек саңа охуян аныңгы чыкылынгынан сылы кайбат кемехигер тутулан үлөгө кирди. Компьютерне класстак эмчет кабинети бар, аныңгы дебилге толору эппеттир. Тутууга 100 миллион солковой көрбүттөрө сүрүнө федеральны каанаттан тырылынна. Онтон Тамполинай бөхөлүгө республика элиңөттүн тирек кийнинен буолар салгы сайындарыга суол ий соңохулдуктар. Манна саңа кочолуна үлөлир карбак жет Доктору көхөрү ытыллар. Бастакы түхүмакка 16 квартирала карбак жеттен жону көхөрдүлөр. Келер 3 сылга өссө эрге 3 тутууну көтөрүктактыр. Бүгүн Жокускайга геология онна промышленность министерствитен коллегията болла. Манна 2019 жыл түмүктөрүн онна быйылгы бланыры турумнаатылар. Муннякка этиндер биттеринен 2019 жылы кытта теңнеатакка былырыын сирттен костонор бай көрдөрүүтө улааппыт. Ол курдук Сибирь күйө күйөк төлөн ситимин үлөлеппиттер чайында тагы гаха костур комплекс олокко кирбит. Маны серге 19 миллионтан такса тонна чогу костообуттар кыгыл көмүшке 36 тоннаны костон 4 сылыстата ситихиллелик көрдөрүүнү сиппиттер. Үрүн көмүш костоону 112 тоннага тийбит. Сибирь объект кирбитинен бул төт согуруу районорго
Лехме, Ленске, Алдом, Нерингрейнергер, газ, сетиметр, отут нехлик, газ кабанухта. Полонна бу проектная сметная документация морга выпхачу корюлен эгит бу илгиттан үле барыга. Карбак жеттен көхри уонна тулаях көрүтес тите со калбат оғылыру женнен качи федеральный программа чатчитнен таттылық тақтыра саңа же күлістерін тұттылар. Маннық ұраты проектах же улуска ан бастықыдын тұтылынна. Жокускай даты хайствот академиятын студент Александр Кереякин убайынан иккен 2012-13 салдарттан ошаракка туран бирди хостоқ квартира күлігін тұттылар. Уалаттар 5-6 класстан әжидерігер итерлі біттірі. Офсерен алтта отылая хапте. Бұлуға ба, күкігі бәлі хапыта оғылары. Даға сөйтің оғылары жиен отылады. Арада бей веремді. Это Зоя Башарина жеті 2-ші алты сылтын қарба тұрықта жи ақсанығыр келбет. Бүгін ағым састы кет одырға қатшылыла квартиралан мақтала мұңыра соқ. Кыраны астаққа ите тымны у, сылас жи, әргетчі әйяғас ұғылылар. Бұл жағы хамы хамилі әбетін бұл балконым. Мәнтіға мағылың нағына чайдер сірем, сайын чайдер сірем тағыжаны көрер. Бұл мәне салғын сейір сірем болар. Мәнна сүвәккем. Оны түс квартиралар жа монтажник кооператив ұтық көлге бұсылға үлі акеллер бет иккіз тұтуыта. Әте сайы 11-ді квартиралар бұрайық ұлысқа бастығы қарды. Манысырға тұту саңыр дебілгер олағыр бұд әбейлер үгістер. Принудительный вентиляциялар. Натағайдатын керер домбенден бар, онда қоғыняға, онда туалет қоғыр, ванны қоғыр вытяжкалар. Бұқұрдық бәр қылғас кәмейгер тұтылған үлі ахир бидже, 33 ғыл олар ұсылобетін топсырарығар күғы өскетті. Мантан саз монтажниктар ұлыс кенегер 9 квартирала же тұтутын сағылықтары. Вера Матвеева, Фрасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Намнаға кем бұл ғықыламны бұрағынан Ариян Сергеев ананан үлетін сетінеттен сағала бұта. Ариян Николаевич бүнніне Илдархан онына бұрағытылыстыға жағылтатығар старшы референнен үлі әбіті. Саңғылар ұйылар онына бұланынар тұстарынан Нүргіян Арманау кәпсір. Аспыт сылғы дұрови қарсылын сетімегер 510 кеге үлелен қамсан кәлі. Сәтті 13 бұраз, 232 орты мед персонал. Мұны тәне ұлысқа қадырының қатшылы бапыруға тұпысты. Ол күрдің ағыз иделең бұраз, олықтақтық үлелі кәлбіттірі. 2012 сылтан бәтті ғулысқа земскай докторынан отыптан тақсы біраз үлеләді. Аспыт сылға бұл программынан партизан, модут, үйеде нехелектергер терапевтар анамыттыра. Национальный проект федеральный программынан бұлырын кейін балыға 5 медицинская барудованеннан. Миллион 264 түгінші солковай суммаға қачылды бұта. Оттан көрдерінер жон келіңі сылларға қачыстыва тұпсыбытын әтелілер. Тұпсан, үшігай барыса. Бұл Мана кәрлебіт таға яқы мүйті олыра маңа көдіребіт. Электронный тұқ бар болан беге әттеттін, жевететтін ең олыра армытталуын ең алық бүтін сөйт. Улус балығатын салайыр доғынысқа кейрет Ариян Сергеев нехелектер медицинскай қатшылыларын әмчеттері көрсе нехелектерінен сылжыр. Алтта объект уже аварийный ден тұрар. Үстірі ФАП, оны үсі объект варчебынан болатыры. Оны беге білін дарубе қарысы болын кітті. Бұпрос ұрысық бұтынады, тұту Маны тәне сытар балыға ұсылу обеті әме бұстар мәлтіқ тұрықтағын әтті біліңі біремеға стационарға анестезиолог, онына хирург біраз үлеті ағас тұрар. Саңа салаячы дұробия қарыста бұлығар саңылы көрейтін тұғынан санатын үрлігінде. Қолыбыр поликлиника маңнаге тәхегер кейре түйәет анализ отар кабинет, гардероб, аптека бір сірге түмілен тұрар. Оттан регистратура үлігеттері ұрқылу тас нөңе олырылыр. Саңа салаячы көрейтінен медперсонал жону күтті бітай тас нөңе болбаққа ағас әйге ғатуран кәпсет еқтәк. Отчатығар аңырдас маңнаге әдәс бірайыға олар еқтәк.
Ну, амбастан был как раз таки поликлиника, потом еще дик бережливая поликлиника, один проект, потом сахалых потом надо. Бүгүнкү күнгө үрүн халатта ханялар сымнага сирилеринен үе 5 карачан саңа улукка келле. Дүөт уол бир кыз күн сирин көрдү. Улуу көйү сеттон бес ылын көрсө агадойду серитин эттеринен каандарынан билбит этик жомутугор көмөң охуллар. Билген коллегам Евгений Тойтонов үй студенттен колбонор. Евгений, үтүөк ээхэнден сери уунуна тыыл бетирээннегер канны көмөлөр оңохололлар. Максим Дорабо, дойду президент Владимир Путин сери бетирээннегер сеттон бес онтон тыыл бетирээннегер бүгүн тынчалкубайдаг бир кемнак көмө карчыны берер туунан эден турар. Маныха Илдарханга якунуктагы таймие анал жагалтаарда. Ол курдугага дойду улуу серийтин кыттыылаактыргар уонна кыргыхы толоонугар баарын доробета качыктан мыджонга сүйүс тыгынчылак бир кемняк төлө бир оңолууга уаттак серийге кергендерин сүтер бит ытык жоңго отут тыгынча онтон бетирен окдобатугар сүйүлбе тыгынча солкубай көрүлүүга ленинград блокадатын олоктоого дээн анал белелак жоңго сокууне саахын туола элигине концлагырга геттоларга түбэхэ онтон даатын күүс өтүнөн кайылы кылжыбыттарга отут тыгынча төлөнүүга манытеңе тыл бетирен Энергер уон тыгынча анынығы сери кемен оғылыра, үст тыгынчалақ көме қарчыны ұлықтыра. Үп қарчы кетігінші сүйілбе, кетігінші хүйілбет өтсылылар көлелер граждандар социальны өбілдерден республикатағы программаттан көрілуға. Төлебүрі толыру ұғымайын бастығы күнігердері ахарықтыра. Күн бүгін республикаға ағуын бір оттақ серей кыттығылаға Ленинград төгірік тәхнегер түбәспет сүйілбә әтті кейіліріп. Кенелері сәрге 6-9 серей өкдабата, 4 тұғыншағы сүйіз бүгін тұл бәтеріне, етенне 12 тұғынша 500-6 әрі кемен оқыты бар. Серий кыттыылаактыргар уон окдоболоругар жээ берилдер онун теңе тыл бетиренерин кытта коммунальный өңөлөргө ыйдагы төлөбүр агылдар серий кемен оголора республика санаторийдергар хыйнаналарыгар биогон бырыхынын төлүүлөр онтон да чепчетии барыта ага көлүүнага тугулунар максим бүгүнкү хитнерим эти курдук евгений мактанабын салгы реклама укеттен маннык сонундар билсиң дойдуга оксаанан онна арбалетнан бултур көңүлленне Сақа театры Тимир Басса ден тұруыруыны бәлемнер. Оған әтті қалда үлгісе ол бата құрдық. Оның оғаны білең екен қайдақ бей олыру әте бітеді. Ким Корат 202 районығар Мұз Корат анын ағыға. Жон Сергей Сөбілен түхер паркы сүрін сүрін бұйыл үләхеттер өссе бей 6 метрі қатан берділер. Сонор Салгыбын президент Владимир Путин правительство руку составын кытта көрүстө Дмитрий Медведев салайытынан эннеки кардыылырга олук оңолунна национальный проекттары соруктору табулууга чөпчулаахыңа экономиканы социальный эгени сайындарыга сүңкөн үлө барда диэн дойду баалыга билетете. Россия төрүт сокуонугар улары тыылары киллериге үлө ыытылдан сүйүстөн такса көннөрү кирде белетир буллака Владимир Путин көгүлөбүт сокуон барылыгар конституция сүйүрбекки статиятыгар улары тыылары киллери туунан ыйыллар. Бу төрүт сокуон он агыс бурганы бууларын документке парламент конституционный суд болумучуларын кеңетти президент салаяр болжогон атчаты үрдүк дугунастактар тас дойдуга гражданството сок болуктактарын туунан этиллер. Дойдуго оксаанан оннар балетнан бултур көңүлленнем бутуунан бул себин себиргелин туунан соконга бүгүнүттөн күйүгер кийдем. Докумонго ылларынан окса кирис бытын тардар күйүхэ сүрбесетте кийле онтон арбалет кене түрдүнүс кийле болоктак. Онна булчут бу септерге бултур билеттех онна көңүллех болоктак. Бүгүн Жукускайга Эмилиан Ярославская атынан Сака музейгер улус үйеттен үйеге дейін атта хамсаахын терчитнен мен каңамасылуугун быстапката турда. Былырыңы сылтан актакка бу бехес улус көрдүрүүтө болар манна Сака саарына манчары бахылай батыята Себеске союз героя Федор Попов тута сылжыбыт маллара капкартыыната бааллар ысыр народный артыя Дмитрий Кодулов онтон даатын республика кеңдик билдибит Джон историятын туунан материал элбек. Мын серге урут атырбыт атыыхыт поповтор же келген тутта сылжыбыт малларын урун көмүс кергерлерин көрөк кошоп быстапка олуннуй сүйбе бехес күнүгердери турууга
выставка бияка барта 364 экспонаты турда. Ол курдук он бир нехилекпит музейдерин экспонаттарын алыбыт. Барата он ахетте улуху сырдатар фото стенделер турдулар. Ону таханан бу геройбут эхил сүйсылыгар оны бұйыл кыйы хетті 15 сылыгар анамыт геройбут Федор Кузьмиш Попов музейттан батыра беге филиал бұдыттан алындыр ордыбыт. Сақа театры репертуарын қаңатар бұсырыға Максим Горкай пьесатыгар олығырын Тимир Басадиян тұрғыруны білімнер. Спектакле режиссера Сергей Потапов бүгін беге корреспондент Екатерина Мосова репетиция сырытта. Маны қотын басы тимейдебе ұуыну харан бай талымалығы бір күн жау кет үйер. Кергені қапытан Сергей Тимейдеп саттақ жылаға әрелден түніктеақ түрімеға түбеғер құтталданыр. Сақа театрын артыстыра Максим Горкай пьесатын ұсақалғы саңардан уабыра саялылар. Тылдырын өстерін имитен қомытан береллер. Максим Горкай пьесатын 1910 сылаққа еден аттан, анбастан сөрі бұтам. Ол кәні сүйірбе сылдан, атын олардан қаттан тағаттар бұтам. Сақа театрын артыстыра жәбу Горкай икіс тағарыдығыр олығыран спектаклы білімні сылжалдар. Ураты көрілің режиссер Сергей Потапов тұрырудың Тимир Басы ден аттатым. Горкай әйімнетін институтула бар әрі сүйен ұлы, үйт мас түйері бол батақ, сақалы тұғынақ, ісбет әстеяқ. Иденіне бағыттан атағар дері бірейін кемікітті үйері жүйері үктігер. Оны әтті ғылдар өбісе ол батақ құрдық, оны болданы білейін кем қайдақ бе олару әтебетеден. Бүйніне дойду ұлыған сыналарғар Горкай әйімнета тұрдыне тұрбатыне аң маңнай 1936 сыллаққа көсті бүтігер сүрін аруылу атырбыт Фаина Раевская оңыабытам. Онтан сақа театрғар Изабелла Николаева арияғам. Таланна ғартысқа Сергей Потаповтың ұлыған тұрулуға бастығытын бірге ұлыстылар. Басса Тимиреве ұстық жылғалақ, балатшы күліқтағыр әрі олығы жылылақ туы, таптал, таңнары, өрісі жая, қарағуыта. Изабелла Николаева мандық ұстығы ролу өтірінен толыры үлігінден білінер. Семиятын, жетін, отын қарыстыра, ете сенің бәті етін тағарын нағы қарарайын. Те ине, әме, еуіра. Өскетін Потапов спектакларын үксін үрге тойық доғы олынан кергетен берер болағына, бұсырыға Кирилл Семенов тылбағынан сақалы тылыс бағыйыға денетер. Олды болдар? Ерімеже ерек қаранатшытын ғылылығын сәргер саңа тұруыру олыңы ағыз 9 күннерігер көрі өтшіні ұмсы бұтуаған. Екатерина Мосова, Ильяс Рамятников, Чекускай. Бүгін кейін қорыққа Богдан Булычов ден профессиональный айнеті онына кені қамандатын күрттікір сүйі болла. Келілер олыңы маңнаги күнігер Чекускай кейін болосадыттан Евразияның өңгөлір анды дүйтағы масынаннан айынға тұрын оқтары. Экспедиция челеттері үс ехігер Дежнев тұмылыттан Португалия рок ден тұмылығар дері айынны оқтары маңна кенілер бейлерін әттерін қанларын айылғаны тұргутан көрі оқтары. Тұстақ айын Антарктиданы арайы 200 сылығар ананар. Маңы тәңі күттақшылар бұбыр айығынан Гиннес рекордың олықтур бағалақтар. Олыңның маңнаги күніттен кейін қорат 202 районын аттығар северіне сияңеден күхіңі мұз қорат аның тілетчі ағыға. Білген тәрейетчілер мұз қарын оқтарын селеген сетерелілер, местетігер бігі корреспондент Иван Яковлев тиен білісті. Скульптор Сарглан Михайлов мұзғы кейі сәбіретін күхін тағарар ұсты күләні толырыр. Кене бұ күндерге мұз дүйтін барытың өміріті өқтәк. Жатшоты бар, 208-9 түйелбәндігір бар мұз паркағы тұрар 5 нақтағы бәйберкені мәқсінден мұғынан оңы хуға селеген сетен сотыру кемінен жону үйірді сұқтыру. Түмді олғаның мұз күдәне тұға олар ер бұ, сол әстуада. Түмдігі күтағатыр, саласқа ғымналас болар бұ. Халас кеші, оңырыққа. Онда халас кейт оңмады.
Белемнен юлете тахарджанан эре болбакка хирджанан эмее барар. Жонус негаходынан катахалатар Николай Соловьев ичигэс джейхигер салгын албоқтору тахаран бериер үрдерер. Тымны кемня рида халын материаллах олбоғынан жону катахалатавы ден Николай етер. Ото бұл паркердынан эмее бир хамой үшей атракциумы болар. Жона жақа хиджар, эвелян катахалылар олар. Зимней банан ден болалар. Ағысты местелях иккене тахарын лелетері. 202 Жоғыс район тағығар мұз паркі бұйыл олуңы маңнаги күніттен ақсыз түгілін анын телетчер еғам. Бұрыққы сылдарға тәңнәті қатері әтшілер бұл сылға әлбәқ саңа сүрәні келдерділер. Ол күрдік қағыңы тағыр да әлбәқ мұз қар оңығық бар болып. Қар оңығықтары бұл маңнағы бейі мастырдыр бұтың ұрылар. Международный конкурстарға қаған бағар бастығы 200 местені ұлар дөнлер, ұлған ұлттағы дөнлер. Ол бұйығығар бейі әдер көлуенелері студенттері мейі ұғуе бұд. Мұл соңы хоқтары тағынан кейі сүргетін көтеғор арас атракционлар үлелектірі. Жон Сергей Сөбілен түхәр паркы сүрін сұйрын бұйыл үләхеттер өссі әбі 6 метрі ғатан берділер. Онан сыңяна кәләтшілер 200 метрі ұхыннақ сұйрттан түхәр қықтанылар. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джокускай. Салғы сәмсәтіл беріні көрін әтенге болын анысқы беріге. Көрші қадері. Түкеге болдың күнді сақайлевидің әрген көрәтшілер, бүйіңі беріге экономикаға политика жайытын туынан кәпсет еқпет. Арғаңы өйділер бейеға Қырымтан ұлттан санкция білдер біттірі, білігін обороны тәрелтелерегер, аны омық бағанлара ес күз қатшы бербәттер. Газ неп қостурға анығы технология еріптен әмей көңін олар олдар. Оларын Россия күрдік ұлу дөйдіні наға арығылан қалар баттара болу. Россия илін декі егілден Қытайы күтті атында дөйділердің атытын әмгейтін қаңатан әрер, қағынаға үгіруе үбі тар-дар сұғалттан неп газ атытығар саңы қайысқалары арыйды бұд. Өсті үкі түгінші 14 сылаға Сибир күйе дейін газ ұтаған тұтан ағыла апыд. Владимир Путин Джекускай кәлін тұрба бастығы варқатығар бәті қылжы бұда, бұлырын ақсыннега ол газ тұрбатығар қайы хаяқ газ қачайды аты бұд. Бұ тұрбаннан ғылға 39 миллиард қатие кубометр газ қытайға дейіқті ақ. Аны Европаға ғағы тағарға саңа солдары тобулан әрәбет. Нұтша өз қоғана бар. Сымыттары бір-екке бір корзинаға ұғар хатаммат дейін. Урукку хевескай дружба дейін Газапробат Украинаннан ағар. Ағаяқыллағата Украинны күтті тұлтылғы кестебәкке, транзистынатын бұхарсы бәкке, омыннан әттаққа, күрджағас Европа бәуетін тоңыра ғыған тұра бұд. Ол ең саңа солдары тобулар қаяндан адылақ. Білінгі тұрғылан ағаяқ сылдығығар ікі саңа маршруты тобулды бұд. Бастықындан бұл хоғыру турескай мұпатоқтен сүйрәні Турсияға тейді. Ол күрді қарам ораннан Владимир Путин Әрдоғанның тиеннер үйі тұспыттыра. Білден тұрар газ қыранын тұтыналар атшу тұрақтар. Білігін Европаға ұйы аңынан түхәлдер. Бұл тұрғаннан ғылға отып 1 миллиардтан тақса кубометр газ тиекті Европаға. Аны құтығы сүйрән ікі ден құтығы сүйрәмет ікі тұрғатын тарды ғыджавыт, ікі ден аттақ, кені Балтийскай мұранынан бастықы тұрғаны күтті әрге айынныр. Бұ ікі тұрғанның қолбан әдәбеті ғылға 15 миллиардқа тие кубометр газ үдік қойып. Аны бары Америка қолбоқтақ статтыра санкция білдіріндер тұрғат тұрғатшылар білген тоқтан тұралар. Америка ханатығар газ тұрғатынан Европа, Россияға қан бағылан қағылы өхі. Хизер Нойер дейін Госдеп Рестебителетерінен бұ үйкес тұтылуықтақ тұрғабыт Европа экономическай тұтылуға хоқ болырығар суғыр өхі. Кенетерінен Россия атын Европа дойдыларығар өтті өрігар өсті бейттері өт бар дейін құттан бұд. Дегер манна сүріне экономика көректі хейді. Убатылы бұд қағы Европаға тұғылыр Америка манна Россияны күтті қоталағар. Хынаны түхәрәрі хоботтарын бұсылы қоғылеттелілер, коммерсант қағы түрерінен 2 дойды ғазавиктара көректтіген хынаны отай дағаны түхәр біттер. Бәл Америка хоботтара қабылы құтталлақтар дейлер. Онтан Россия барығы соққалығын өбігі. Бұ көрегі күрдік бұ қолабыра бейгі ғаспыт, онны бұ ғубатылы бұ ғаспыт балай дағаны хын әлбәқ кәймәй ғылар. Газпром онна нафтагаз 5 сылға доғвардас бұттара. Украинан өңі барар тұрубаннан бұйыл 6-15 миллиард кубометр газ қачайдық тақпыт. Хүйе кәмәе білден тұрар атчыға, Украина жыңар 10 ғыллақ қа мәкте ғылым бағар бұттара.
Бигиджой Думполлана, Силай, Тюхерсихайн, Дептер. Были ханга, маршруттар Будуляки, Ленин, Вестен, Болохтах, Бигибуга, Ячатах, Путеп. Эскута бу, Хогурунгу, Уанна, Хотугу, маршруттар Холбатах, Путнулата, бу, оту 1 миллиардка, бегом без миллиарда, так патине, бу, Катандана, бу, дружба, ден, маршрут, путрубку, труба, вот, надо, Хотуболан, Халлен. Отчего были урут, трубор, дюрлор, бут, атахтулор, бут, газ, харчитин, сюгейн, лорбут, дойду, труга, ирркуттала. Америка геополитиктара Германия уонна Россия жугаһарыттан уруккаттан даан жаханаллар. Бу кидойду доор достоктуруна Европа Америка тойор гуруттан куотунан кинтылыттан тахсыын хөбүһү. Германия политическая кыгар ити биһи гаспыт эссе бийкыах экономическая күйүгер күйс берер. Аны Европага гасынатын Германиялар бәлере олоктур бололлар. Ангела Меркель делегада аны хылханатыгар биеха хастылааны тестибеда болуктах. Онан түмүктән әттәккә төһәдә ана американистлар ходугу сүрәмитен атактаталлар, син бир ити бір ек олоққа кейлеға, отчағыда ғаспытын тенгенен қастахирнен атылық бұд. Европа дағаны бейді екі үшуе қарағынан көрен олыруға. Оғы отторға, ұматы кем бір кинлерге нада бәд. Анығыз бір еге көрсеққа дейді.